Kua wheta atu ētahi o ngā rōpū ā-hapori o te motu ki Porirua i Te Whanganui-ā-Tara ki te matapaki me pēhea e mutu ai te tūkino i waenganui i ngā whānau Māori. Ko Te Whānau o Maungārongo nō Te Whanganui-ā-Tara tonu tētahi o ngā rōpū nei, ā, kua hono mai tō rātou māngai, a Te Rautau Pou. Tēnā rā koe. Kia ora. Kia ora, Scotty. Tēnei hui, Te Rautau, tēnei hui, he aha ngā hua kua puta? He whakatūtakitaki te tāngata tuatahi, ngā kaimahi o tēnā rohe, o tēnā rohe, o tēnā rohe, puta mai ki, ki, ki Porirua nei. Uh, te, te mea nui i puta mai ko te tūtakitanga o ngā, ngā reo ki ngā āhua o te tangata. Uh, tekau ngā rohe, ngā, ngā, ngā rōpū i puta ake, e, tekau ngā rohe e, e, e kaikōrero mō rātou. Mm. Ngā mea tika i puta mai, he tūtaki ngā, ngā kaimahi ki ngā kaimahi, rātou mā Te Waipounamu ki rātou mā o Ngāpuhi. Ka kōrero i wā rātou take, ka, ka whakarongo i tētahi ki tētahi. Te mutunga ake, ka hoki āpōpō, hei whakamahi wā rātou mātauranga hou. Kei te mutu haere rānei te tūkino i waenganui i ngā whānau? Kei te mutu haere e Scotty, erangi kāore e horo rawa mō tātou. Nā te mea, i te ka roa e noho pēnei ana, ka patua anō tētahi, ka patua anō tētahi, ka patua anō tētahi. Ko tātou kē ngā iwi e pouri tika ana i tēnei āhua. Kāore ko ngā kaipatu. Ko rātou mā e mahi ana, e tiakina ana e ngā, e te ture. Ko tātou e try ana, e whakatika ana i te noho o te, te wahine me ngā tamariki. E kaha te pouri e hoa, e kaha te pouri. Mm. He aha ngā momo hōtaka, ngā momo kaupapa rānei e whai hua ana, he aha ngā hōtaka kāre he take? Ko ngā hōtaka papai katoa ko ngā mea e whakahaeretia ana e tātou, mō tātou. Mehemea e Māori kei roto i te whare herere me, me ana raruraru, ko tātou anō mā tātou anō e whakatika. Kaua e tukua mā tētahi atu. Mm. Ka rawe Te Rautau, ngā mihi nui ki a koe mō ēnā whakamārama, te pai hoki o ēnā whakamārama. Uh, hei ngā kōkō ake nei pea tāua kōrero anō ai, ne? A tētahi te wā. Kia ora rawa atu koe. Ko Te Rautau Pou tērā e te iwi uh, o te rōpū Te Whānau o Maungarongo.